uJohn ubhalela bonke abazalwane abakholwayo amayuda nenhlanga. Balekile ubani lokho sichaze kathi why sikhankanya lonto. I-gospel zi4 but ibali lazo linye iqala ekuzalweni yophela ekufeni kukaYesu. So umuntu onengqondo uzawubuza don't waste amaphepha. Kutheni kuzawastwa i-ink? Yeske abantu abangoyiwana esisitori kudlulele kwezincwadi. Amen. Kodwa on purpose i-gospel is recorded zoyi4 ngoba azifani ezi3 zokuqala uMateyu, uLuke noMark. They are called the synoptic gospels. I-gospel ezifanayo. Amen. Amabali azo ayafana. I-parables ezikhoyo uyawufumana noba zikufana, kohluke nje istyle nokubalisa ibali eliyi-1. Kodwa uJohn uma yedwa ecaleni ngoba izitori zakhe ziyohluka kwezi zaba bathathu. Amen. Kuthiwa-ke xa sekuzanywa ukujonga kutheni le nto ubhala igospel eziyi4 kodwa ibali eliyi-1. Xa ubalisa okanye ufika kwisiganeko noba uwe imoto, nansi ingozi uyibona kodwa usweleke nabantu, une-reports ezohlukeneyo ezifunwayo. Ufika amapolisa, ufike i-ambulance, ufike mhlawumbi ne-traffic cop, uma ngabantu abodluleyo. Xa bejonge ibali eliyi-1 aba bantu, ipolisa ngoba litreyiniwe ingqondo yayo ifuna ukujonga ukuba ngaba umthetho awuphulwanga na, who was wrong. I-traffic officer yona ingafika eyona nto isendleni wayo mhlawumbi ukujonga ngoba imoto was it road well, ifune ukujonga ukuba ingaba umqhubi bengaselanga na, ophulwanga imithetho yendlela. Same story, kufike i-paramedics, zona zinaxesha lamthetho, zinaxesha lantoni, eyazi iripoti izawuyijonge ebungozini, abantu balimele kangakanani. So when you read the stories about bazawuxelela ngengozi eyehle ku-traffic circle emfuleni ngexesha eliyi-1 endaweni eyi-1. Haleluya. Kubantu abayi-1 kodwa ireport yabo ifocus kwizinto ezohlukileyo. Asinaxesha ke lonaba apho. That's why it's 4 as gospels. Ezinye i-report yayisiya kumaJuda straight. Amen. Kodwa uJohn on purpose focuses on inhlanga zonke. That's why evela umbhali esithi uLizwi waba inyama. Wayekhona ekuqaleni. Akubangakho engekho yena. But xa usiya uzawufumana uba nam uYesu ebhizi kuchapter 3 ubhizi noNicodemus esithi ukuba awuthanda uzalwe ngokutsha awunakubona umntana wamazulu. Amen. Xa uya kuchapter 4 na ukubona ebhizi nentombi yomSamariya phaa kuyo umntana engulena sephumile kwiibhoda zamaJuda. So it's very important to understand why John wrote this book. He wrote it so that sikholelwe ukuba uYesu unguye uThixo. Inkolo yobuKristu isekelwe phezu kwaloo nto
believing that Jesus is God. That's why he said, Ulizwi, the Word, was there in the beginning. He was God. He was with God. And nothing existed without him. You can't believe him. Why I'm starting with this verse, uYesu is umuwona mxholo weBhayibhile. Mxholo wantoni? Yonke iBhayibhile kusukela kwiGenesis ukuya kwiRevelation umxholo wayo uKristu. Uba uyiphose kuKristu ulahlekele nomxholo weBhayibhile. In fact, ngeke uyipase injongo yeBhayibhile ifa kumasterisha uKristu. It's not just an information book. Kodwa injongo kaThixo ukuveza uthando lwakhe ngoKristu. That's why in John 3:16, emveni kobethethe noNikodimo uthi uba wenjenje uThixo ukulithanda kwakhe ihlabathi ude wancama unyana wakhe kuphela kwamzekelo ukuze bonke abakholwayo kuye bangathini bangatshabalali koko babelobomi ngaphakathi. Ngoba zimbini izinto uThixo azenzayo ngoYesu. Ithi iBhayibhile incwadi yabaseKolose bonke uYesu, he is the primary subject of scripture. Egama lithi primacy. Ulapho uphuma amagama khona upriority. Ukubekwa kwezinto ngeorder. So that's the primacy kaKristu. Kuthiwa he is the first in the order. And everything yalandela. Egama la primacy liba kuba prioritize. Likhuphe uprime. Uprime ngathi Call a verse later. Okay. Naiva uyamba. Yabavelela umuntu kanye verse later. Nila kujefa sithi. Oh. uweqala abe number 1. Umvumela uKristu agqube kwesifaya sibulo. Before ufundise abanye uba ababe noKristu ogqubayo. Makalawule wena uKristu. Amen. Now, iBhayibhile ivula ngamazwi. Lamazwi athi ekuqalekeni wayekho ekuqalekeni uThixo wathini? Wadala izingalo ihlabathi. Wadala. Xa ulandele indlela adale ngayo udale ngezwi. God spoke things into being. It was empty, it was dark, and God spoke. Xa we understand the insindiso
Ufuneke uyijonge kwiGenesis. Ngoba iGenesis ivula nge-creation. NoKristu xa esize emhlabeni wayezodala i-new creation. That's why Paul esithi mboneni izinto zakhe zisuke zatsha. UKristu umuntu ukubamba uKristu sisidalwe esithathu esisha. Njengoba basenyanyeni and God spoke things into being. Abakholisa bathi kungoba uThixo wayedala udala ngezwi. Nensindiso ayidaleki ilizwi lile. Ulizwi waba yinyama. Sakubona ubuqaqawi bakhe. Hallelujah. In other words, sindiswe ngenxa yezwi. Ilizwi nguKristu. Amen. Siyayikhuthaza intoba uKristu sim-understande through scripture. Iyenzeka intoba abantu bathethe kakhulu ngoYesu kanti ba-understanda uKristu based on ezinye izinto. Abanye zii-essays. Kodwa thina singo-Sunday school teacher kuba sim-understande uKristu through the word, the Bible. Ukuba singayiyeka loo nto ibuye umva kwande ezinye izinto. Ibandla liyayeka ukuba libandla. It becomes a social club. Ifane nje nomgalelo ingqungquthela yabantu. Kodwa ibandla ukubandla balo ukuyiswa nguKristu. The way. Xa isithi iBhayibhile nani unidlise ubomi. Nifile nje ziziphoso nasintoni. Asiso unidlise lo ubomi. Ithatha i-back endalweni iGenesis. Kwakungekho nto. Kusenyanyeni uThixo wathetha izinto zabantu. Kwathoma kubo. Amen. Kodwa xa umuntu esindiswa again uhlatywa izwi uThixo uthetha ngezwi izwi lahlala inhliziyo yami landibonisa ukuthuka kwami. So ilizwi lilo elenza indalo ibe possible. KwiGenesis it made indalo possible. KwiNew Testament ngoYesu ilizwi lenza ubomi bensindiso bube possible. Minus the word akukho ubomi bensindiso. So uThixo ndibukela xa edala uAdam. Uyamdala uAdam abe sisibhukubhuku into engaphiliyo. Emveni koko ibe seyisithi wamphefumulela emathatheni akhe ezibhulweni. Umuntu waba ngumphefumulo ophilileyo after ephefumulelwe. Zimbini ke izinto eziphefumulelweyo eBhayibhileni ezirekhodiweyo. Eyokuqala ngumuntu waphefumulela. Eyesibili kwephefumulelweyo utsho njalo uTimothi uthi sonke isibhalo siphefumulelwe uThixo nje. So that laa mntu ufileyo ngenxa yemvelo yesono ukuze aphile udinga into ephefumulelweyo. Into ephefumulelweyo yakufa ivuswa into ephefumulelweyo. Minus the weight akakho umntu onokuphila. Until the way lihlala inhliziyo yomuntu umuntu ufile ziziphoso nazizono. Until umoya oyingcwele amvuse ngizwi. Which is why class is the primacy of the word. We refer to Christ first. Obviously, we refer to the Bible. Ngoba ukuze imvelo endala itshintshe emntwini avuke lo ofileyo udingizwe. So usale school teacher kubalulekile into bezinto zimbini azigade ebomini bakhe.
You need the word. Otherwise, who are not transformed. Which is why so Sunday school teacher is a person of the word. That's it, the primacy of the word. Siteta get authority. It is the final authority in our church. The statement of faith says the way is the final authority. So that before we were well equipped as a teacher, get methods of teacher is with the way. Singumphumela yokushunyayezwa ngabantu ababengayazi kahle iBhayibheli kodwa babesazi Yesu. Amen. Sizalwa ngabantu abangakwazi nokupheka igama elithi theology nelithi doctrine. Abanye babephethe iBhayibheli kanti ijonge ezantsi amagama akakwazi noyifunda kodwa bemthatheleyo Yesu. Bashumayela bavela thina abengangibanga matayi wayengekho matayi. Kodwa ngenyaba engene yindoda yaseKalvari yashila impompa bakwazi ukuphela emaqongeni bathi namuntu. So ibandla lakhiwa ngokuqalelwa ngumuntu. So we need a Sunday school teacher outside the realm of Christ before I try to do this. Hence, think of Christ school no Nicodemo. Chapter 3, I started the class on the Yahoo. It's not Christ school no Nicodemo. It's about Nicodemo, we are asked by him. He's the master of this Bible. Hallelujah. Uyazazi ivesi. Uyawazi umthetho kaMoses uyawukhula. Kodwa into awangenayo nguKristu. Ungabo uthi kuJob Yesu athi man master you are a good teacher. You are a good teacher from God. Amen. And we agree you are a good teacher. Yeah. Lord only has fixed and you are a good teacher. Amen. Abesevula esithi ngoba akakumuntu owenze izinto ozenzayo ukuba akaphume kuThixo. We look at your life and we are sure you are a good teacher. Yeah. Two, we are sure umuntu othule kuThixo. Yeah. Sikubetha koluntu lwakho. Yeah. Sijongile imangaliso ekulandelayo. Ekulandelayo. I think uNikodemo wayefuna impress uYesu. Yeah. Kanti Yesu akakho impressed Yesu until uma umuntu akazelwana ngokutsha akayikubona umuntu Jesus. angayekawe uma akazelwana ngokutsha. Amen. Unless a man be born again, she cannot see the kingdom of God. Hallelujah. Amanyama wayesithi Yesu wayesithi Yesu Nicodemo, you are in the presence of the king. Yeah. But how we born on one king. Yes. I don't know what he could teach. Amen. Until we are finding a move to the measure, so we born the kingdom. And tell us we can tell Amen. Uthi Yesu lepoye awuna kungena umkani wamazulukazi baba. That's why you see a good teacher. You don't see me for who I am. Yeah. Silumkele singotishara sikhokhela abantwana.
basi indawo yethu. Abanye abantu bayazi ngeBhayibheli bengasazi noKristu. And awukwazi banika la experience bawunayo wena. Amen. Ingani nisho ukuthi kanti silo Sunday school teacher abangasanga kwakuthi kwenu Yesu. Yes. Ankaye kemoya manje njengoba wabuza lamando uPaulos loba nakholwayo nje nakhe namkela umoya wethu. Asikaye akosela kwa Yesu being born again. I was born again. Wampembawo ezilandela umuntu ozelwe ngokutsha. Amen. The way helps you to understand the kingdom. Hallelujah. Ulawulo lukaThixo. Amen. Okwesibili ilizwi likunceda ukuba ulithande ibandla. Hallelujah. You must love the church. Amen. Into sindiswe uthande ithandwa nguThixo. uThixo uyalithanda ibandla. Amen. Yo. Thank you. 3, you must love people. Yo. Love people. Love your family. Amen. Love the neighbors. Love. Amen. Amen. My poor natural. But for God so loved the world. Jesus. Yes. If my neighbor I'm not talking about the system now. That's why I Sunday school teacher must learn to proclaim the gospel as a proposal, not an imposition. Yeah. We must do a proposal. The proposal Yeah. now. Amen. I'm not to Musa. Upele go to Sabuncha uthethe wena izakho wanthindwa yena thobeni ngone proposal you unikeza posture of respect, posture of love and caring ngoba ukhona into icela akusho ukuba insindiso yethu isaphila neyanini akusho ukuba siyayazi ukuba we've got to package our message siqeqeshane on how to proclaim the gospel. Yahlupha into Sunday school teacher kwanda. So kufuneka utrain on how to present this good gospel. That's why we press workshop injongo yokuba utitshala abe polished, utitshala abe refined for good work, utitshala abe ready to minister, utitshala abe ready to serve. Uyaqeqeshwa lo aqeqeshwe up to the point yokufundiswa ukoyika uYehova. Izali bantwana phulaphulani kum ndonifundisa ukoyika uYehova. A Sunday school teacher. Because the Sunday school teacher is strategically positioned more than anybody in the church to change lives. Now you qualify them before no fundisi nabazali bamqaphele lo mntwana fanele baqatshelwe ukwenza Sunday school teacher. Uzawuthemba wena lo mntana nge-issues zakhe. Xa eqamba ngamanini sibeke inhliziyo lo mntana umuntu wokuqala that she or he longs to speak to teacher. Because you are strategically positioned by God to serve kule department. Secondly, you are positioned to shape the future. Ngoba lo mntwana uzawuba ngumuntu ngomso occupy positions of power abephumezane zawo. Hallelujah. Bathi-ke abathethayo umntwana ugqeyithwa kwi-first 10 years yobomi bakhe.
anything ezawukwenzeka emva koko zii-corrections nee-additions, haleluya, nee-refinery aye ekhuphuka, kodwa ubomi bakhe uyasongwa kugqitywe kwi-first 10 years. The whole cycle. Abaphandayo, they focus on the first 1,000 days of a child. Ngomntana esuswini you spend 270 days. That's called pregnancy. Emveni koko uzaba nonyaka wokuqala 365 days. Abe nonyaka wesibili another 365 days. Xa udibanisa u-270 udibanise no-365 noma u-365 kuphuma bani 1,000. So bayakhuthaza ukuba uhoye umntwana kwelaa xesha, ngoba udevelopha i-80% ye-functioning nee-phase zomntwana kula first 2 years yobomi bakhe. Amen. Enye 20% izawumane isongezeleleka phindaphendeni kwexesha, kodwa kula 2 years the whole functioning of the mind idevelopa ngelaa xesha. Amen. That's why abantwana badodobanayo kwesa stage. Umbona umntana engakwazi uhamba, engakwazi ukuthetha kakuhle, ene-defect ebomini bakhe, ngoba uphoswe kwelaa xesha. Amen. Udlule xa ephila lo mntana kuna first 10 years yobomi bakhe, ishape icycle yobomi bakhe bonke. Anything azawuyenza and anything indlela azoyinterpreta ngayo idependa ukuba kwenziwa ntoni kuye kwi-first 10 years. Uba ngumphose uba ngumphosile. By the way, isiphila ngoku ngezi-triggers ezisikhumbuza ii-moments ezenzeka singabantwana. Ayinxabani into yoba uve umntu esithi ngasiyephe ngumntana. Ukhumbuleka xesha wawumnandi. Omnye angafuni uyikhumbula ipasti yakhe ngoba walinyazwa engumntwana. I'm saying this on purpose. Because sisebenza nabantwana abakulow age. They need our help. They need our care. Amen. Fantastic khona for them. Ngoba into abazizwa ngomso zixhomekeka kwi-traumas nee-hurts abadibana nazo bengabantwana. Ngabona omnye enkelekele selemdala kanti umkenezwa ukuba wa-abuse emncinci. Omnye angakwazi nozithetha izinto zakhe, akanayo trust in the world because i-trust yakhe yabulawa engumntana. So massively you are strategically positioned as a teacher to serve and minister to our bantwana. Sitsho on purpose ngoba before bayodibana nebantu ne-society bahlale eklasini yakho, kufuneke ube observant, uvula amehlo ubone, ufunde nge-behaviors zabo, uthembe e-act abohlobo lomntwana. Amen. Andingena kwi-story nzulu start Princess Diana. Owalahlekelwa ngumama wakhe engumntwana at the age of 4. Umama wakhe fight with utata because utata waye-abusive. Princess Diana uthi selemdala akhumbuzwe yi-journalist. Hi man, princess, what's going on now? When you don't last in relationships, uthi kule ndoda, ube kule ndoda, qhubeka ngokuthini? Uthi uPrincess Diana, utata wami waye-abusive. The last day siva ndibona umama, it was at the age of 4. After a big fight ekantabeni, ndeva ngoqambo lumphathazo, ndeva ii-footsteps zikamama edlula kwi-corridor. And that was the last time I saw mama. Ndidala ngokuzange ndibone umama, ndagqibela ephuma ngemtekeni. Kangangoba
ne-footsteps eziqhwalazayo umuntu ehamba zikhumbuza i-footsteps zikaMama. Kangangoba nendoda endithandana nayo okanye nditshate nayo xa iqalisa ukugeza iba abusive, apha kum there is no capacity to take it. Ngoba indikhumbuza utata wayeletha umama, indikhumbuza ibali lam elandenza ndalahlekelwa ngumzali. So uyabona uba mdala ngoku, kodwa indlela abheheva ngayo even emitshatweni nakwi-relationships i-affectwa into eyenzeka at the age of 4. So we're dealing with the future. Abantwana babekwe phambi kwethu banika utitshala osazi istori sakhe. Not only know your story because uqeqeshiwe, kodwa ukuzazi ukuba ndinawo amandla okunceda umntwana. Lo mntwana udinga uYesu. Kuthiwa nakwashumayeli awukwazi ushumayela until ishumayelo lakho ayikho ready, until it is ready to be heard by a 5-year-old. Jona sibona sikumithini sizodebezela abantu ngamagama amakhulu. Ezo nshumayelo zikakho ready. As long as zimshila umntana na 5 years egemva. In other words, the gospel is prepared as Sunday school teachers. The gospel of simplicity. Use words as a view of the world. What the trouble yako influence. The trouble yako transformation of the heart. Jesus. Are we able to simplify the gospel and present it in a manner as a view of the world? Kasithetha nge-supremacy of Christ. Sithi uKristu ungaphezu kwakho konke. Ungaphezu kwesilabhasi yethu. Ungaphezu kwenkonzo yethu. Ungaphezu komfundisi. Ungaphezu kwakotishana. uYesu, he comes first. Uba sinamphosa apho lo mntwana, simphosile lo mntwana. Nanawe we must guard against poor reflection. Funeke uqhele ukuhlala phansi notishara uzazi ukuba ufeyilaphi. Zazi i-weaknesses zakho. Zazi ukuba uphelelwaphi. Wazi amandla akho. Xa sokuzazi uzawukwazi uncedwa nakabani. Amen. Awuzuncedwa nje nangabantwana abakho. Yeah. Zazi xa ungakwazi ukufunda awukwazi ukufunda. Ixole ndiyashumayela ndiyafundisa. Amen. Xa ungakwazi ukufunda sukuphakama ukufunda iBhayibhile phambi kwabantwana. Ngabanye abazuzazi wena uba wakupheleliphi. Uyidentify apha phakathi kwabo kwambani ukwazi ukufunda kanti ifunde ubani i-chance yokupractice. Amen. Know yourself. Amen. Know your limitations. Amen. Asinalo ixesha lokuchaza nge-limitations zikaPaul. Livele ixesha sawuthetha. There is also what we call poor prioritization. Funeka uyigade loo nto ungakwazi ukuhlela izinto zakho kakuhle. Mbi usale zikutitsha okulanga. Sale zikutitsha ongena-order. Amen. The so-called another holy chaos. The holy disorder. Akutishana kakhuleni kwezazinto. Uba zenziwe umoya wemele uvuya kodwa wena ungasebenzeli uya kwezazinto. Ijuti yakho ukufundisiswa. Ngoba notishana lona akana-order notishana. Abakwazi ukuphumana nabo abantwana akalandele umcimbi wakhe. Ubhizi eyona nto afuna uyibona uba ukhalwe izitulo. Zikhalwe izitulo nangabantu
Polisi ngokubukeka uthixo lelapha yaba ngenyawo yamanyawo akakeke thina nhlaba uthixo lelapha lapho uzalina kwami ngenyawo we can't. We saw what is you prove the utility. And come to Shana Sandy Sanaba. Zazi into you. Who are you? I mean, I somebody now. Umfuzunyana bazawaza kodwa kuzunyana wayefundisa ukuphakathi kwezandla ezingenangqondo ezingenandadabuzo ngosikhwele ebhaketi yakho ugazi nabazawazi baninzi seyangithikazi atabasana no umbone uthoqala hayi umbone ephakathi izandla bekunyuka umlilo uzothola ngena noSteve wayiqina ngena noSteve wayiqina akaba yini wabona umlilo wazalwana yeah, they say good God. What's that you born in? So that's the level of like a power. You know, who's like a so I'm Tishala or Fusana. Amen. No, you're full. Hallelujah. Ungazifanisi nabantu umkhonto uThixo ngesidima uvumele ilizwi lishayele impilo yakho. Amen. Iwahlule nemvelo endala uyayisola uphefumzana uyabazikhalazela amadimoni awe kwabantu bimgeza by the way, ibandla lasekorinte was the most spiritual church in the Bible. What did we call it? What do Paulo say? Who? If you go back and I can't otherwise, I want to be highly spiritual. Let me so I'm grounded in the way. Hallelujah. It is when it was born Amen. But this one is hallelujah. God will give the way and the cheats. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ingxaki yebandla from ukuzalwa kwalo kufika kukaKristu. There are two challenges. The challenge yokuqala was intshutshiso. Uyayi-highlight John 15 ukuthi ndimumdiliya wenyaniso. Isihloko sithi pha uYesu umdiliya wenyaniso abafundi bayakuthiywa lihlabathi. When it goes down, uthi uYesu lingathi inxaxa bengalifuni. Abaqala abafuna amaqala. Amen. Ngamanye amazwi xa usamkela uYesu be ready for intshutshiso ayisitsho Yesu. Amen. So that was number one, persecution. Ihamba nomzalwane persecution. Amen. Amen. Eyesibili ingxaki. uYesu akafundisanga nje ngayo. Kodwa he warned them. And he continues to warn the church even today. Igama layo false doctrine. Yeah. Heresy. Imfundiso yolahlekiso. Yaqala kwiGenesis 3. Xa ingena imfundiso yolahlekiso akuzinto intsha. Kuza indala itshintshi. Hallelujah. Utshilo na uThixo. So xa umtyholi eza kukurobha usebenzisa izixhobo ezizezwi. Amen. Which is why oSunday school teacher nebandla kufanele bafundiswe how to discern. Yeah. Hallelujah. So that amaprofetayo abe ready ukuba sizawuhlala phansi sipikothe ukuba uthini kuwo. Yeah.
uyayigcina nale ithethwa ngumuntu. Jesus. So, xa uzane school teacher positioned to train children who must discern the word. Amen. Discern through scripture. Bathi behleli phansi bamvushumayelo ayayi ushumayelo. Samazana? Mhlawumbe simazi ukuthi uyakholwa lo simculayo usikelelweni. Shotembe kukaYesu unkapakhe emhlabeni. Ibandla mosikali confessing to the one kwa uYesu inkosi. Yeah. Liphikisana nomoya kaSiza ukuba uSiza yenguye iemperor. Ne? So bathi bona iye inkosi yethu uYesu. So babethuthusela lonto ukuvuma ubukhosi bukaYesu. Yeah. Amen. So uYesu he teaches them ukuba njengebandla kholwani kumi kholwe nababo ngoba khoza kubawe ngezindawo. Amen. So imfundiso yokuqala evelileyo ivela ngendoda ekuthiwa nguMashiwa. uMashiwa uthi that the God of the New Testament is not the God of the Old Testament. These are two gods. UThixo we-Old Testament ukhohlakele. Kuyo lo umhunga abangena abantu. Kuyo lo wafaka unogumbe. Kuyo lo wafaka abantu elwandle amalifuna wabulala bonke. Siyabona sasikane bona. Kuyo lo wayalela oJoshua uhambe nani iqalele ngehlele. That's cruel. uMashiwa. Therefore, the God of the New Testament is different from the God of the Old Testament. Also, from our getting one is the Bible. What it is, the kind, is loving. Every day with Jesus is sweeter than the day before. So, Mashiwa, now where that Jesus was God. No one Old Testament will call that. That's why I gave Muhammad Jesus only, in case you don't know. The so-called oneness movement. Yazala, Masebe, Azala, God. Kodwa wena as a Sunday school teacher, funekumazi ukuthi wesimkhonzayo, uThixo we-New Testament, uThixo we-Old Testament. Uthixo uyise, uThixo unyana, uThixo wena. Ulaphi indlela zethu sizithume kakhona. Abantwana